jatuh beneran. Pak Ustadz. Makanya naik pohon hati-hati. Kalau jatuh begini kan berabe lo. Lo kenapa, Met? Bukan Memet yang salah, no. Si Entang. Ya udah deh, Pak, bangun, bangun. Yang penting nggak apa-apa kan? Hah? Nggak apa-apa lo? Duh, sakit Pak Ustadz. Jadi mana-mana kalau jatuh juga sakit. Makanya hati-hati, jangan bengal banget jadi anak. Tom. Kate lo, nih hari lo mulai langganan koran. Mana kagak dateng-dateng orangnya? Siangan kali, Mak. Ya udah, Tong, sabar aja. Bentaran juga datang kali. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tong, ini korannya. Maaf ya, Maida ngantarnya siang. Ya, Pepe. Iya, kagak Pepe. Ngomong-ngomong, anak perempuan jualan koran. Maida kepingin bantuin orang tua Maida, Tong. Nah, ini dia nih anak yang patut dicontoh. Anak rajin, tuh soleha, berbakti lagi sama orang tuanya. Tapi jangan lupa ya Maida ya, walaupun lu jualan koran, tapi lu kudu banyak rajin belajar. Ye? Iya, Mpok. Maaf ya, Pok. Tong, Maida buru-buru nih mau ngantar koran lagi. Makasih ya. Maida besok main sama Enteng ya. Iya. Assalamualaikum. Salam. Masya Allah. Bangga bener tuh orang tuanya punya dia. Iya toh? Seperti emak bangga punya Enteng sama Topan. Yuk, Pan. Mau udah kelar nih ngepelnya. Kita masuk, mau beres dulu. Kita lagi ke warung. Yuk. Astagfirullahaladzim. Ini berita koran hari apa? Hari ini. Ada si Udin. Beritanya. Hah? Si Udin jatuh dari pohon. Waduh, kayaknya Entong harus peringatin si Udin nih. Gini Pak Ustadz. Kenapa? Kata koran Tong ini, si Udin jatuh dari pohon. Nih. Masya Allah. Si Udinnya, si pohonnya. Nah, terus gimana dong, Tong? Hah? Makanya itu Pak Ustadz. Entong lagi nyari si Udin buat peringatin dia. Wah. Bahaya nih kalau begini caranya. Tuh ada sana, lu dari sana. Jatuh beneran. Pak Ustadz. Makanya naik pohon hati-hati. Kalau jatuh begini kan berabe lo. Lo kenapa, Met? Bukan Memet yang salah, no. Si Entang. Ya udah deh, Pak, bangun, bangun. Yang penting nggak apa-apa kan? Hah? Nggak apa-apa lo? Duh, sakit Pak Ustadz. Jadi mana-mana kalau jatuh juga sakit. Makanya hati-hati, jangan bengal banget jadi anak. Tong. Coba lihat koran lu. Nih. Penasaran gue. Beneran apa yang dikatain koran dia? Ah, kebetulan doang kali Pak Ustadz. Diam lu ah. Oh, sini lo, sini. Nih, baca tuh, baca. Tuh, muke lo tuh. Aduh. Tuh, deket pohon tuh. Kok ada si Udin ah? Belum jatuh udah ada beritanya lo. Bingung nggak lo? Iya nih. Tong. Bos. Jangan baca duluan. Siapa tahu kita kagak boleh baca koran ini. Lu Ti, berisik banget sih. Emang. Ntar tuh kalau Ontong datang, nggak jadi baca deh kita nih. Emang nggak boleh sih. Shh, diem. Sini si Teja yang baca. Diem lu. Lu kan nggak bisa baca. Gue baca. Akibat hujan deras, jalan menjadi banjir. Banjir apa tuh? Nah, ini berita hangat. Terhangat. Iya. Cup, bintik. Kita kasih tahu warga yuk. Hah, yuk. Wow. Tong, semuanya. Yang bener, Met. Wah, lu sama kagak sama koran Sintong? Cerah begini dikata mau hujan. Met, gua kalau tahu mau turun hujan nih, gua kagak bakalan kerja. Gua tidur di rumah. Iya, Met. Gua juga mendingan gua ke jualan es. Ya, orang jualan es hujan-hujan mana laku, Met? Ya kan? Bener nggak? Mendingan gua kagak usah nyuci. Itu kalau gua nyuci pakaian gua kagak kering. Bener. Gua lihat koran lu, Met. Sekarang Akhirnya gue juga bakalan jadi ngetop kayak Sintong. Katanya nih hari bakal turun hujan. Iya. Tapi kok kagak ada bau-baunya ya? Bener. Langit cerah begini, mana mau hujan turun? Wah, tadi mendingan gua masuk kerja ketahuan. Bener. Gua kagak dipecat. Kalau panas begini, gua udah nyuci tadi. Tuh. Gua gara-gara si Memet nih, gua jadi kagak jualan. Sekarang begini, sekarang gimana kalau rame-rame kita cari si Memet? Setuju. Ayo, sekarang kita cari. Dia mesti dikasih pelajaran. Ya, bener. Kita bikin susah. Saya mau minta ganti rugi sama si Memet. Benar. Udah kagak kerja juga. Tuh dia tuh biang keroknya. Bener. Apa-apa nih? Astagfirullahaladzim. Itu anak kecil main gibeng aja loh. Gara-gara si Memet ini, ya kan, kata berita di korannya bakal turun. Kalau gitu sekarang kita gibeng aja. Tenang, ah. Istighfar, istighfar. Mana koran di sini? Gue lihat. Nih, Pak Ustadz. Gile. Met, ame warga semua nih ya. Dengerin nih. Ini koran-koran tahun 2000. Awas lo ya, bikin biang kerok lagi lo. Iya, Pak Ustadz. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tong, ini korannya. Maaf ya, Tong. Hari ini Maida kesiangan. Oh, kagak apa-apa kok. Entong kagak marah. Yaudah, tolong taruhin di bangku itu dulu ya. Iya. Sekali lagi maaf ya, Tong. Soalnya tadi pagi Maida mesti bantuin Emak Maida dulu. Oh, kagak apa-apa kok. Yaudah, Entong lihat beritanya dulu ya. Ya udah, Maida tungguin sini ya. Iya. Yeah. Maida, gawat! Ada apa, Tong? Lu udah baca berita hari ini nggak? Emangnya ada berita apa? Lihat nih. Kata nih koran, di kampung kita ini bakalan ada angin puting beliung. Angin puting beliung? Tuh, pohon-pohon pada tumbang. Salah satu korbannya Memet. Sama temen-temennya. Wah, gawat. Ya udah, ngelapor ke Pak Sabar dulu yuk. Waalaikumsalam. Toh, ada apa tadi kok kayak ketakutan dikejar setan gitu? Hah? Begini Pak Sabar. Nih, katanya besok bakalan ada angin puting beliung. Ada-ada aja lu. Nggak mungkin ah. Coba lihat. Koran lu, coba lihat. Nih. Oh iya. Pohon tumbang akibat angin puting beliung. Salah satu korbannya Memet CS. Gawat. Ya, coba lihat korannya coba. Nih. Bener. Iya dong, kalau gitu gua kasih tau warga ya. Dan lu kasih tau warga yang lain, ya. Yaudah, yuk. Yaudah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bukan. Itu kepala tuh. Ayo. Apaan sih? Gini Pak, ada berita gawat. Lu ngomong yang bener, napas dulu apaan? Gini, ada bahaya. Kata koran ini, di kampung kita ini bakalan ada angin puting beliung. Lu dari dulu kerjanya bikin sensasi aja. Puting beliung lah segala. Lu bohong ntar nasibnya kayak Memet lu. Iya, ada bolanya juga. Ada gue di koran. Yang bener, Tong. Gue jadi kayak artis sih. Top dong gue. Mana? Nih. Pucuk. Ini gue. Hah? Kenapa gue mukanya jadi gosong begini? Gini Polela, waktu kejadian angin puting beliung itu, Polela disambar petir. Jadi gosong. Kesambar petir? Iya. Kapan gue kesambar petir? Hah? Oh iya. Tapi kayak gue nih. Hidungnya sama. Ah, nggak bisa. Brengsek. Enak aja. Ini namanya pelecehan baik. Muka gue cakep, kenapa jadi rangsak begini? Nggak bisa. Gue nggak terima. Siapa nih yang cetak? Siapa nih martamannya? Udah kalau gitu ntar pamit dulu ya. Assalamualaikum. Salam. Kok jadi gosong begini? Gue nggak terima. Jangan sampai gue tuntut nih yang motret nih. Hah? Lu pikir gue takut? Enak aja sembarangan. Ada apa sih Bakayu? Kasuk-kasuk koran, marah-marah koran. Hah? Sini, lu lihat nih. Masa muka gue cakep-cakep di koran bisa gosong? Ini namanya menghancurkan harkat nama baik gue. Ki, Bakayu nih, Ki. Lihat ya, gue sumpah ini koran biar kesamber pet.